Las orquídeas pueblan nuestro planeta hace miles de años, como si ellas hubiesen sido propuestas para apaciguar las hecatombes que sucedieron a la creación del mundo. En los bosques, la selva, al pie de las cordilleras, cuando la humedad invade el universo vegetal, las orquídeas reflejan la policromía de sus pétalos y el aire se envuelve con el aroma que emanan sus corolas. Milagro que acontece cuando el río revienta sus aguas y el sol hurga la sombra que proyectan las piedras en el talud encrespado de la espuma. Ahí, ahí cerca, muy cerca, también ellas convidan su belleza alternando con el vuelo eterno del amor. Cuando el sabio Humboldt recorrió las tierras del Ecuador, escribió en sus anotaciones particulares: la hermosura, brillo y fragancia de sus flores, en la lozanía de su follaje y viveza del colorido, no hay región que pueda competir con las montañas de los Andes, granadinos y quiteños. En el siglo pasado se escribió un libro con el título de Flores para el Rey, de la autoría de Arthur Steele, en el cual se dan a conocer los estudios botánicos realizados, señalando que en el Ecuador existen dos zonas identificadas como nudos montañosos, el de Pasto al norte y el de Sabanilla al sur, que le dan una condición ecológica de privilegio en el mundo al encontrar en esta la más variada dispersión de especies vegetales con una alta viabilidad genética. En el territorio americano se cuenta con más de 300 géneros de orquídeas. Se estima que en el Ecuador existen 230, es decir, las dos terceras partes. Las orquídeas constituyen la familia más importante y numerosa del territorio ecuatoriano. La región sur del país, Loja y Zamora, con una capacidad extraordinaria para albergar a géneros y especies orquidiarias, con más del 60% del total que existe en el país, cerca de 120 géneros. Verdad de un Ecuador que es patria de orquídeas y una región suroriental conocida como Jardín Botánico del Ecuador. La orquídea es considerada como la flor más bella, hechicera y seductora del reino vegetal. Su poder de adaptación a diversos ambientes, sus extraños hábitos de crecimiento, el encanto de sus formas, los parecidos extraordinarios a diferentes elementos, animales o a seres fantasmales o angelicales, su asombrosa fecundación y reproducción, su aroma embriagador y sus cualidades ornamentales únicas en el reino vegetal, han provocado la codicia y han hecho de estas plantas un amplio sendero de conquista y depredación. El viento agita la hierba. La cordillera cierra sus pliegues en el nudo de Sabanilla. Un mundo vegetal habitado de ericáceas, de musgo y liquen, alfombran en humedad declarada las cuencas enquistadas de la grama. Una roca de proporciones en el paso de la vía señala la demarcación de las dos provincias, Loja y Zamora. El río se encabrita y marca su rumbo de espuma entre las piedras. El San Francisco, el Sabanilla, engrosan en su viaje el caudal del río Zamora. Adentro, hacia el nororiente, se une al Chicaña y al Bombuscaro. Es un camino de agua señorial que va dejando su rastro sobre el mapa cercado de cultivos. Después de transitar el puente de los encuentros, la fronda en plenitud de Oncidium, chaubardielas, brasias y enciclias, aprisionado en góngoras y epidendrums, enjambres de bóleas y bifrenarias, entrelazadas en los copales, en perfecta simbiosis con la rara belleza de las escuticarias, que en red de lianas y bejucos asombran a viajeros y a caminantes, que extasiados contemplan el esplendor de su flor, atigrada en vino y en violeta. Por el sendero, desde un difícil acceso, el fango detiene a veces al caminante. Hasta que el viaje prosigue, descubrimos un manojo de flores color rojo sangre, otras en amarillo de ocasos, que surgen angelicales en la hora crepuscular, homenajeando a su esplendor los zapatos rojos, que son flores de orquídeas sensitivas, bañadas de embrujo y de perfumes que lo derraman en el son estruendoso del río pintado en mariposas para dormirse en el valle despierto de luciérnagas. Paso
Paso a paso descendimos hacia el pequeño valle que va a descansar en los sembríos, en la caña dulce, en la alfombra verde que extiende el pastizal, en la encrespada cabellera que peina la brisa, en el maizal, para construir la sombra refrescante en el piso de los lánguidos eucaliptos, vecinos de los arabiscos pletóricos que expiden fragancias desde la corteza, uniéndose a la otra especie orquidiaria, un oncidium, que señala su flor al mediodía universal, un capullo y otra flor con ese hechizo de sexo femenino, de mujer desnuda, que viene, que juega, que ama, deslumbra y se va. Del filo de la sombra que se agranda, que se escuda y que se marcha. Impasible el viento derrama su estructura desde la aureola que brindan los oncidium, brasias y enciclias, amalgama de mimbre, de sándalo y de mariposas. Con el último esplendor de la tarde desabro una acuarela natural para descender entre el sol y la noche, entre el canto perdido de algún lapo, buscando la cintura vegetal del bosque. Con soles descuajados burlando la estrepitosa corrida de los vientos, se integran equilibrados al paisaje de nuestra provincia higuerones y ceibos, amarillos y guásimos roblones y laureles, Faike y Fernán Sánchez, almendros e ispingos, inmensos vegetales que corrigen la hermosa aventura del color, generando banderas múltiples de iridiscencias. Se vive la armonía del campo colorido a estas alturas. Bosques que son patria del pájaro carpintero, de sucacas, charros y chirocas cantoras. Hogar eterno de chilalos a la hora sublime de los atardeceres. Toritos en flor que descuelgan su aroma como las torcazas tiernas en medio de la vasta soledad. Aromas que se aproximan a las aves majestuosas cuando agitan libremente sus alas pintarrajeadas de alba y de luceros, de mostaza y violeta, en esa vivencia encendida para escarmenar la sinfonía verde del color que se asoma en su corola. Rizoma que se filtra desde los ramajes durmientes de las acacias, de los curiquiros, que desatan la luz para envolverlo todo, la luz de las luciérnagas que abrieron el poncho negro de la noche. La sombra empieza a cercenar las últimas horas de la tarde con el vuelo apacible de los pájaros. Así originan su descanso el candor oloroso de los amancay, de las enciclias y de los extravagantes catacetos, habitantes inmemoriales de la región, venciendo los riscos de escarpadas montañas florecientes unas, verdes y espinosas otras, a cuestas con el sol, cansado de las tardes, caminando con su aureola alba, deliciosamente perfumada, el amancay blanco. Y arabiscos, esos gigantes vegetales que se aferran con sus enormes raíces a la tierra, unos sin hojas y desnudos. Es innegable, pero siguen vigentes hasta cuando el fuego ignorante los consuma o el hacha criminal los derrumbe. A poca distancia de la antigua iglesia, cruzando la plaza y trepando hasta una pequeña colina, vivían las dos mujeres de arte sutil y legendario, de manos rugosas y morenas, hermosas para amasarlo el pan y para recoger al sol entre las cuencas de sus manos, buenas para poner el alma y modelar la arcilla, que no es más que la vida nueva y la vieja vida que se quedó en el aire, que se perdió en la arena. Ellas, moldeando y esculpiendo el barro, habrá que verlas cómo le dan formas a sus cántaros que duran el tiempo de una raza,
son vasijas que llevan la forma cimbriante de los cerros encantados de esta tierra. Cuando el sol empezó a dormirse en el lecho azul de la montaña, clausuramos jubilosos este día universal de viento, de sol, de corazón alfarero y campesino, de la arcilla, del árbol milenario, en un poema viviente en el fondo de un cántaro de luz. Para Vilcabamba y Angana, el viaje partiendo desde Loja, subiendo por la lluviosa piel de la montaña a la región más austral del Ecuador. Tierra recóndita, salpicada de leyendas y de secretos que guarda esta misteriosa selva oriental. Después del aguacero, llegó la hora de las golondrinas, que por las avenidas de cerros y por los caminos de bosques transportaban la tarde de inmensa soledad y con ella regresar a la presencia de más de bayas, encapuchadas de rojo sangre y ciclame, alargando sus finísimas antenas para capturar la humedad del ambiente. Los Oncidium y Odontoglossum, de ramos florales encorvados, de labios de amarillo aurora, que se confunden con el sol a cuestas, que sueltan sus alas dentadas para escaparse con el viento que sigue bailoteando en la copa de los ceiques. El viaje es más lento que de costumbre. No es el tranco de caminata que los pobladores de la zona suelen hacerlo. El calor llegaba con más intensidad y no había perspectiva de lluvia. Decidimos recoger muestras de más de valla y telipogon, estas verdaderas mariposas vegetales que exaltan el tibio rubor del día en pétalos redondos y radiales, de líneas entrecruzadas en tono oscuro. Parajes de lluvia sempiterna que a veces parecen sollozar. La montaña perpetua me detenía siempre como si fuera una vieja y alborotada alegría de entrometerme en esta flora. Los senderos se confunden, el agua tormentosa nos inunda, solo el viento nos deja su rastro y nos acerca a la hermosura de las flores de Juntleya, que nos ofrendan su luz, cual estrellas de fuego suspendidas sobre el cielo virgen de la montaña. Ellas acrecentaban su embrujo, forjando la aventura insospechada del aroma, vertiéndose en el bosque. Al norte de la ciudad se hace más bella. Se la mira toda adornada en avenida de sauces, de capulíes, con el esplendoroso verdor de sus potreros y los cerros que despiertan trasnochados de coquetear con la luna. Florencia se halla justo en el extremo interior de este paisaje. Su casa adosada, sus grandes paredones, su techo a dos aguas y esos ventanales. El cipresco pozo y enorme que lo sembró Benjamín Carrión. Los cactus florecidos, las guacollas y sus botones florales a reventar de grandes flores amarillas que nacen y mueren con el día. Entrada la tarde, coronamos la cresta abrupta del Sañi, la cruz, desde donde un asombro del codiciado mineral, el oro. Una estancia corta en Portobelo, urbe que fue sede de los grandes consorcios mineros transnacionales, que la seguimos admirando por su actividad manifiesta y por sus construcciones singulares sobre los asientos de los socavones. Residencias de balcones florecidos de catleyas y licastes, helechos gigantes que descuelgan los perfumes de las epidendrum y de las góngoras, de los trichocentrum y los pragnipedium, recogidas de los bosques aledaños en las cordilleras de Ramos de Miranda. El calor y la humedad crecen con el día. Avistamos la ciudad, proseguimos el viaje, trepando los pliegues auríferos del Saruma Urco. Seres de singular nobleza, sus pobladores, de ancestros ibéricos, matizados con el cruce inmemorial de nuestra raza amerindia. Arquitectura dispuesta a desafiar el tiempo,
Villa Zarumeña, incrustada sobre montañas aromadas de bolias y brasias, de dráculas y aspasias, jardines engalanados de arabiscos y palmeras que patentan la campiña con su brillo de hermosura. La lluvia y la niebla corrigen ese marco de pintura, desde donde un arco iris majestuoso se yergue como aureola de luz dibujada en las siluetas de las golondrinas tijeronas que vertiginosas requiebran el vacío en el ritual secreto del amor. Pocos minutos de viaje separan a las tres ciudades entre sí. Piña se ubica al norte de esta geografía. El entorno de la población contrasta alegremente con la vegetación que se abre ante la visión del forastero. Ciudad que se distingue de otras por su topografía original. Nos empinamos camino a la cruz para contemplar frente a frente los dos paredones inmensos de la cordillera. Luego, un jardín que nos distrae en la magia de los toritos en flor, de las enciclias doradas por el sol, mormodes empapadas de humedad, oncidium que perfuman los senderos. Sus pobladores la denominan en su orgullo Orquídea de los Andes. Emprendimos el regreso, patria de guitarras plañideras y arupos que desguazan su belleza, ya bien entrada la tarde. Mientras el río amarillo en su viaje al occidente se lleva un cargamento de raros elementos, el sol empieza a dormirse sobre el manto azul de la nostalgia. Un haz de luz nos guía por la húmeda montaña, acompañada por el canto enternecido de los lapos y en el extraño sonar de las palomas montañeras. La madrugada cargada de rocío va dejando su equipaje en los intersticios y en la piel desnuda de los árboles. Ahí se yerguen luminosas las orquídeas, macevalias sensitivas, oncidium receptivas, enciclias abrigadas por el sol y reverdecidas por la lluvia. Un sueño arrobador de mariposas trajean la mañana, las telitogon que ahuyentan las melancolías de los dios TV. La lluvia liberó el cauce de la quebrada. El agua musical bailotea sobre las piedras señoriales. Arbustos de madera dura protegen los ramos florales de los odontoglossum. Ellas receptan el murmullo de agua de la pequeña cascada que se vierte en el embalse natural, surcado por el vaivén de patillos silvestres. Porque desde esta laguna emerge el hechizo sobre un espejo de luna. En mi memoria siempre encuentro la dulce compañía, cuando niño, joven y adulto, del candor irresistible de mi madre. Por eso dilucidé mucho de sus preferencias y me incliné a saber por qué ella sí conversaba con sus flores. Hoy mi esposa y mis hijos comparten esa vivencia memorable de cada amanecer con el aroma sutil de sus fragancias. Es que estos vegetales son diferentes de otras especies. En el argot orquidiófilo se dice que es un virus, un contagio, una enfermedad. Quien empieza a conocer las orquídeas jamás saldrá de su hechizo. Patria de orquídeas, flores hechiceras, entretejidas en el calumbrío, trajeadas de eterna primavera, jugueteando en el sol, en el rocío. Aguas violentas, aguas arenosas, sortilegio de algas y de peces, barro del hombre, arcilla lujuriosa, paredes de